Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo caminar, que en quechua chanca significa puriy. Empezamos con el tiempo presente. Kunan pacha. Ñuqa purini. Yo camino. Qam purinki. Tú caminas. Pay purin. Él o ella camina. Ñuqanchik purinchik. Nosotros o nosotras caminamos. Ñuqayku puriniku. Nosotros o nosotras caminamos. Qamkuna purinkichik. Ustedes, vosotros o vosotras caminan. Paykuna purinku. Ellos o ellas caminan. Ahora con el tiempo pasado. Qayna pacha. Ñuqa purirqani. Yo caminé. Qam purirqanki. Tú caminaste. Pay purirqa. Él o ella caminó. Ñuqanchik purirqanchik. Nosotros o nosotras caminamos. Ñuqayku purirqaniku. Nosotros o nosotras caminamos. Qamkuna purirqankichik. Ustedes, vosotros o vosotras caminaron. Paykuna purirqaku. Ellos o ellas caminaron. Por último, con el tiempo futuro. Qaya pacha. Ñuqa purisaq. Yo caminaré. Qam purinki. Tú caminarás. Pay purinqa. Él o ella caminará. Ñuqanchik purisunchik. Nosotros o nosotras caminaremos. Ñuqayku purisaqku. Nosotros o nosotras caminaremos. Qamkuna purinkichik. Ustedes, vosotros o vosotras caminarán. Paykuna purinqaku. Ellos o ellas caminarán. Y para terminar, un ejemplo. Ñuqaykuqa runañanta puriniku. Nosotros caminamos por el camino de personas. No te copio, solo practico. Chao.